Hola chicas, bueno pues vamos a empezar a hacer la fogata y pues vamos a utilizar como 36 ladrillos, piedritas pequeñas y pues es todo. A ver cómo queda y pues se van a pintar esas, la mesa, las sillas y se van a poner esas plantitas, tal vez pinte las macetas y pues a ver qué otra cosita se le arregla aquí, ¿ok? Les seguiré grabando poquito a poquito. Ok chicas, así va. La cantidad de ladrillos depende que tanto quieran de ancho el este. Y bueno, le pusimos ladrillos aquí y en esa toda la pared, todo alrededor. Y acá arriba también. Y ahora le vamos a poner de esas piedritas. Ya ustedes deciden si quieren ese tamaño o más grandecitas. Se las vamos a poner aquí. Un ejemplo. Le vamos a poner todo ahí. Ok. Así es que así la vamos a estar rellenando. Y listo, ya va a quedar nuestra fogata ahí. Ese es el nombre de la piedrita, chicas, por si gustan buscarla. La compramos en Home Depot. Y bueno, le pusimos las piedritas extras acá y los ladrillos arribita. Y pues bueno, ahí está. Espero que les dé una idea, les guste. Y bueno, si ayudé, chicas. Bye.